Untungnya dilakop guys. Kalau enggak yaitu gimana itu? Setik as bisa patah lagi guys. Duit ndinah iki lek wis koyo ngene iki. Bantalane jeleput guys. Nah iki. Ini iki ngerine lek muatan abot. Wis ngene iki resikone. Mujurnya udah dilakop. Nah ini kalau enggak hantam stikas lagi ya 2,5 juta lagi guys. Laker, aduh ngeplak batuk aku guys lek ngene iki. Muatan 2,5 ton 2 ton 300 guys. Full semen. Resiko muatan berat gini nih guys. Mumet aku guys. Skenario hidup harus dijalani. Ngeluh ya sama siapa ya harus dijalani wes. Apa yang terjadi ya diterjang terus pokoknya. Ya wes, oke guys. Oke.